Je vais vous lire des extraits de mon dernier livre, L'inverse de la lumière, ainsi que quelques pages de l'avant-dernier qui s'intitule Avant de renoncer. D'abord, l'inverse de la lumière. Oser un chant, pour moi d'abord. Mettre en musique la peine. Réconcilier le sale héritage. Créer l'entendement. Entrer, timide, dans ce jardin broussailleux. Espérer plonger, parler de source, retrouver cet instant précis, incrédule, la seconde où saisir la douleur, encore fluide, avant la colère. Les carrés de lumière s'amoncellent sous des pastels de cuivre. Je ne sais qui, de l'eau ou du vent, verra pavoiser le soir. Tu n'es pas là. Dans ma main hésitante s'alignent les cartes de la peur et les blés roidissent à la vue de tes cheveux fins. Mettras-tu tes jupes de lune pour danser au printemps des écailles? J'espère ta voix entre les combles dans un arrangement floral désuet. M'ouvriras-tu les portes du jardin? Je soupire entre deux cailloux blessés et j'attends. Sans savoir ce que tu trames, je jette l'éponge des guerriers faméliques. Dans une sente de grives perdues, tu as moulé tes pas vacillants. Je te couvre de mes bras aimants en rafales sauvages. Je cherche les quartiers perdus de tes avancées. La porte entrebâillée sur les retombées du jour. Tes mots s'alignent aux incandescences multiples. Tu traînes tes guêtres dans l'innocence du jour. Je découvre tes pensées sur le revers des choses, l'enivrement de tes sens dans les flaques de tes pas. Les idées à ras de terre, tu les regardes sans sourire. Sans appel, les gouttes de sang se dérivent à l'inverse de la lumière. Je débusque la nausée dans l'odeur des marguerites. Magnifique, tu es ailleurs. Le camouflage des verges d'or s'engouffre dans le ventre du ciel. Au pied des sommets, tu as déposé des gerbes de flammes à l'ombre de galets cireux. Je pense mes plaies, scrutant l'aube des jours à venir. Le soir s'incline sur les rochers rosacés. L'ivoire de la plage s'attriste. Le silence se fait menaçant entre les faisceaux de Cambouis. Au loin, une étoile amorce son ascension dans l'anonymat. Que dire à cette heure creuse qui ne sonne pas les vêpres, sauf à l'embouchure des mots? L'ascendant des iris pèse d'un poids démesuré sur ma somnolence. Je rêve de fraîcheur. Pourquoi ériger des termitières là où règne le silence? Les yeux écarquillés traversent des zones insondées. Entre les joncs, j'avance à tâtons. J'ai dans la tête des pensées de ciguë. Mes pieds se blessent aux tiges coupantes. Ces bras douloureux que tu m'ouvres, jamais ne guériront ma peine. Maintenant, un court extrait de Avant de renoncer. Sur l'autoroute, dans le trafic, tu lis encore les affiches et les noms des voitures. Mais tu n'es plus de ce monde.
Lui, il ne vient d'aucun pays, celui qui veut danser, dis-tu à propos de ton voisin de table. Tu viens d'arriver à l'étage. Toutes ces portes mènent chez toi, celle où la télé joue. La vieille est morte de peur. Au millimètre, tu bouges ta jambe pour mettre le soulier. Vas-tu y arriver? Est-ce le pied ou l'esprit? Il me faut parler à la vitesse de tes pas, rythmer mes syllabes à tes neurones, sans quoi ton regard m'interroge. Où est donc la fin de cette question, le début de cette réponse, sembles-tu demander, affolé? Sais-tu que tu t'affoles pour si peu? Ou est-ce pour toi mer et monde, aussi vaste qu'avant? Tu as oublié que le monde est grand. Pour toi, il a rétréci, vraiment, sauf de temps en temps. Une autre vie quand on sort, un retour en arrière, bienfaisant, épuisant. Tu cherches invariablement ton auto. Tes rêves reviennent, mais tu n'es plus à la hauteur. T'en rends-tu compte seulement? Ça se termine par la colère, invariablement, l'impuissance, sournoise. Je m'en vais. Que se passe-t-il après mon départ? Dans le vide de moi, retour aux pensées. Autour d'un mot, tu structures les événements. Aujourd'hui, garantie. Hier, ajustement. Un échafaudage minutieux, un effort patient, ne pas perdre le nord, tirer le fil du jour. La fenêtre noire, fasciné, tu comptes les feux clignotants, tu cherches la loi qui les régit avant de renoncer. Tu as oublié ce que sont les autos. À mon départ, tout à l'heure, tu chercheras la tienne, sans clignotant désormais. Le souvenir d'aller et venir, la liberté, le plaisir de bouger. C'est avec ces stratagèmes que tu fabriques ces instants de bonheur. On les surprend sur ton visage ou au détour de tes mots. Merci. Merci de m'avoir accueilli. Bravo, merci beaucoup Dominique. Bravo, merci beaucoup Dominique. Donc, on va laisser la parole à Jean-Pierre Pelletier. Bonjour, mesdames, messieurs. Merci Ariel, merci Marilyn et merci Carole qui n'est plus là pour cette invitation. Alors, comme Jean-Luc, je suis né à Montréal, mais je vis à Laval depuis à peu près un quart de siècle. Donc, on est au Québec. Je suis poète, traducteur littéraire. Je collabore depuis une trentaine d'années à des revues et des anthologies d'ici et d'ailleurs. Je suis l'auteur de 9 livres, dont 3 des traductions. Ce sont des traductions et les autres sont dans mon cru. Donc, je vais vous lire des extraits du dernier livre paru aux éditions des Forges, maison d'édition de Trois-Rivières, au Québec. Le titre de ce livre, c'est « Le crâne ivre d'oiseau ». Alors, voici. Je veux interroger cette grève de nuages au-dessus du delta de l'Aimé où s'égarent mes cris. Cette immensité poussée à son seuil erratique, Sahara chaque jour plus accentué, devient du ressort des volatiles et traverse le crépuscule de nos rites abolis. Il n'y a que halte, perspectives isolées. Il n'y a qu'un espace égal où se déplace le même attrait de l'infécond. Il y a convulsion des nuages, mécanisme de dérédiction, à ne pouvoir offrir que mutisme, en pâture au terrain vague. Sur toute autre étendue, où le silence aboli épargne malentendu autour des cités, où le temps est aplati, l'espace en expansion,
Ces terres pâles finissent d'absorber tous les parages dès qu'on en lit l'hypertrophie des ruines. J'habite cette mer monde instable et morcelée, où chicots secs et bribes d'une parole en déshérence se multiplient à mesure que je vis aux abords de somnambules, si bien que les plaines même de midi ne m'atteignent, sans que je voie ce qui brouille les errances de l'être, les âges suspendus au-dessus d'architecture en butte aux griefs du vent et de la solitude. La raison devient alors caduque, à la recension de cet espace où le cœur est libre d'extrapoler. C'est le retour des mirages, nantis de nouvelles agnosies, aggravées d'étoiles à fragmentation. Ce sont galaxies figées en faïence qui pavent la voie au soupir et à l'âpreté de la supplique. Toute cette réitération de moments, à la limite du vivre, ce sont escales comparatives, présences contradictoires. Tout est dérivation de même et unique propos, chaque jour le fait d'une nouvelle articulation des fièvres. Non plus le lieu privilégié où puisse s'ouvrir un immense tournesol. Tout est accaparé de contrées diffuses, sans plus de place pour ce qui est perdu, les latitudes fondamentales, ni la cité dans sa projection d'arbres ennuagés, jusqu'à sa dérive dans le somme du faubourg de l'Est disparu. Tout est négation, traversée devenue elle-même hypothèse, hasard, sacrement d'amnésie, repeignant les bois d'absence et d'anciennes horloges détraquées, autant de machines à délire. Tout est simulacre, assèchement progressif, sous-jacent, exégèse du remémoré, n'ayant d'autre finalité que le souvenir en soi, effaçant toute marque. Tout est circonscrit à l'étroitesse du souffle, sacralisation des débris, artefacts et clinquailles à grelots, le temps embaumé. Tout est hantise irradiante de soleil usé, d'astres chancelants, prolongement d'un rêve qui ne veut finir, étalé sur des étendues insoutenables, toujours porté plus loin par des dorsales en dérive. D'une séquence à l'autre, pléthore de dunes blanches, à la périphérie du silence, aux frontières d'un dire. De la matière, du même lieu toujours avoisinant celui de partout, de nulle part, je suis toute nuance de beige. Comme un moi allégorique, je n'en finis plus d'être multiple. Merci de m'avoir accueilli. Et je crois que on attend maintenant Marie Goodwin, ou Gadwin, si je ne me trompe pas. Je cède la parole à madame. Merci beaucoup tout le monde.